les verres, là, si quelqu'un veut, dites un petit peu. Tu veux boire quoi? Oui, je veux bien un peu de vin rouge. Il y a le vin aussi. Non, là, là. Ce que j'aime bien, c'est la forme du manche. Ouais. Je vais le retenir. Hein. Si Non, démarre viens le contrôler. Ah non, j'y vais plus. Non. Ah ben non, c'est lui qui va me donner plus envie de jouer parce qu'il a rien que la dame quand il a demandé quelque chose. Je vous resserre, je te resserre qui? Oui. Non, non, non. Qu'est-ce qui était là? Ah oui. Oui, c'était le mien. Moi, je prends 2 minutes. Et après, le bar est fermé. Parce qu'on peut pas, je peux pas. Il est là. أمشي على وجعي ولست ألام أمشي على وجعي ولست ألم يلازم جبهتي وسقام عدنا وجاء الوصل يلهب حزننا بين الحنين توقد وهيام
فالهجر من طرق الحياة إذا قست فالهجر من طرق الحياة إذا قست لكن هجر الأوفياء حرام فهنا تغنى للحبيب بصحبة وهنا صداه يشتهى ويرام سمعت صوتا هاتفا في السحر سمعت صوتا هاتفا في السحر نادى من الغيب غفاة البشر هبهم له كاس المنى هبهم له كاس المنى قبل أن تملأ كاس العمر كف القدر لا تشغل البال بماضي الزمان لا تشغل البال بماضي الزمان ولا بيات العيش قبل الأوان واغنم من الحاضر لذاتي فليس في طبع الليالي الأمان بظهر الغيب واليوم لي غد بظهر الغيب واليوم لي وكم يفيد التعنف في المقبل غد بظهر الغيب واليوم لي غد بظهر الغيب واليوم لي وكم يخيب الظن بالمقبل ولست بالغاد حتى أرى جمال الدنيا يا تهدي
بهذا القلب أن يخفق أولى بهذا القلب أن يخفق وفي ضراب الحب أن يحرق أولى بهذا القلب أن يخفق وفي ضراب الحب أن يحرق ما أضيع اليوم الذي مر بي ما أضيع اليوم الذي مر بي من غير أن أهوى وأن أعشق أفق خفيف الظل هذا السحر نادى دع النوم ونائي الوتر أفق خفيف الظل هذا السحر نادى دع النوم ونائي الوتر فما طال النوم عمرا فما طال النوم عمرا ولا قصر في الأعمار طول السهر J'ai envie de changer le titre de ce recueil et de l'appeler À cloche-langue. Parce que à cloche-pied en français, ça veut dire mais à cloche-langue, je trouve que ça me plaît beaucoup. Et en même temps, il y a quelque chose qui cloche dans ce texte. Et ce qui cloche, c'est ce qui ne va pas aussi. Donc, c'est un texte qui va et qui ne va pas. On est au 13 rue 32 Rue de la Cloche. De la cloche. Près des affiches illuminées, les passants semblent des ombres d'images. Et toi, une ombre aussi? Au long des vitrines, tu suis l'enchantement des leurs, la ruine des reflets. Dans le travelling de la marche, tu lis ce langage de slogan. Et le réel, à cloche-langue. Réel toujours hors champ. Encore des paroles au pas du quotidien. Son service commercial. Encore sur les ondes, des flux de prêt-à-penser, presse-bouton, l'oreille en entonnoir, contre un livre à feuilleter, à tourner et à retourner, à peine le frottement des pages. Encore de belles métaphores, encore le réenchantement du monde, d'un monde soumis au marché, encore les sirènes de l'amour, d'un amour désenchanté, poésie rebelle, au service de rien, cap au pire. Cela dit, tout le monde y va. Plus de poésie d'école primaire, de fête des mères et d'amour à l'eau de rose, à l'expression qu'on dirait codée, éculée d'un assez vu de sentiments.
ni de fond musical. Poème seul cette fois, sans accompagnement, pour entendre son fond de silence. Déserte ces beautés désuètes. Tu relis la question. À quoi bon des poètes en ces temps de détresse? Mais à quoi bon aussi des commerciaux, des politiques, des policiers, des actionnaires, des journalistes, des marchands, des militaires, des publicitaires, des prévisionnistes, des informaticiens, des banquiers? Ces questions, qui les pose? Pourquoi ne finirait-il point? Vivre avec son temps et mourir sans le prendre. À chaque instant, son monde à neuf. D'où vient la répétition? Quelle inertie le reconduit? D'un instant à l'autre, de toi à moi, c'est impossible, nous. Toi qui vas rencontrer cet autre, aussi défaillant que toi, dans ses regards, ses paroles croisées, ses rebonds, ses silences, dans l'entretien fugué des voix, vives de leurs écarts. Ferme le poste sur ces rumeurs, le rappel de l'info, le rappel d'un rappel. Rien de neuf de ce côté-là. Actualité de friche et de vent, au temps sans emploi, au présent inusité. Laisse aux occupants le marquage des territoires, l'impensable gestion des ciels et l'économie des saisons. Entre l'injonction des panneaux et les arbres mobiliers, ce grain de jour suffira. Soit le vierge, le vivace et le bel inactif. L'éternel trépassant, l'errant des pas, des lettres et des regards. Tu lis propriété privée, tu entends de quoi? Les cerisiers voués à l'abattage, tandis que de la route empâtée renaît le chemin qui décroche, d'un dernier revers de talus, effacer tout cela, nulle langue pour s'y reconnaître. Les mots prennent le maquis. Puis j'ajouterai pour... En route, parole migrante, parce que j'aime bien marcher. En route, parole migrante. Maintenant, c'est la scansion du pas qui dicte. Mais là, il faut se mettre à marcher. Bravo. چه حجم سبز وسیعی مرا از پنجره این قصر کاغذی به نهایت روز فرا می‌خواند. مردان کار و سکوت تولد روز را نشان می‌دهند و رشد آرام درختان تبریزی ایستایی را مضحکه می‌کند. در دور دست دور تک تک صدای ناقوس‌های پیر یاد را از ذهن وسیع من در وسعت این حجم سبز پرواز می‌دهد. Matin. De la petite fenêtre de mon château de papier, comme l'étendue verte et immense m'appelle aux confins du jour. Les hommes, travaillant en silence, indiquent la naissance du jour. Et la croissance lente des peupliers au bord bleu du ciel se moque de l'immobilité. De loin en loin, la voix de la vieille cloche de ma mémoire immense libère le souvenir dans l'étendue vaste et verte jusqu'à l'infini.
به هیبت فرزانگان زمان ایستاده بر گذرگاه بیم و امید، خورشید در چشمانم، ستارگان آسمان در دستانم، شهر را نظاره می کنم. شهریست غریب با کوچه های غریب تر. مردم را نظاره می کنم، مردمی غریب با زبانی غریب تر. شهر را نظاره می کنم، مردم را نظاره می کنم. در گوشه و کنار، بام ها، پنجره ها، کوچه ها پس کوچه ها، مردم چه بی هراس دوست می دارند همدیگر را. پرنده در طبیعت می دانم عریان عشق می بازد. شهر را نظاره می کنم، مردم را نظاره می کنم. شب خسته با رمز و راز بال می گسترد، در شهر آیین پاک بازان چه زیباست. مردم چه بی هراس دوست می دارند همدیگر را. شهر را نظاره می کنم، مردم را نظاره می کنم. سحر آرام آرام از راه می رسد و خورشید گرمای نهفت خود را بر زمین ایثار می کند. ناقوس های پیر گلوی خود را می درند. برمی خیزم، خواب از دیدگان خسته می تکانم با شهر و در شهر بیدار می شوم. اونسوتر در سرزمین من عشق بر فراز چوبه اعدام سرود می خواند. Rêve. Avec la gravité des sages de ce temps, me tenant au carrefour de la crainte et de l'espoir, le soleil est dans mes yeux, les étoiles du ciel dans mes mains. J'observe les villes. Il est des villes étranges, aux ruelles encore plus étranges. J'observe les hommes étranges à la langue encore plus étrange. J'observe les villes, j'observe les hommes, ici et là, les terrasses et les fenêtres, les rues et les ruelles, les hommes, comme ils s'aiment, sans angoisse. Les uns, les autres, les oiseaux dans la nature, je le sais, dans la clarté, font l'amour. J'observe les villes, j'observe les hommes. La nuit, avec mystère, s'étend dans la ville, l'amour sous chaque abri est fécond. Quelle est belle la manière de vivre des généreux, comme les hommes aiment aimer avec humilité. J'observe les villes, j'observe les hommes. Le petit matin dans l'aurore, doucement, doucement, apparaît. Le ciel est de verre, et le soleil offre sa profonde chaleur, de vieilles cloches déchirent leur gorge. Je me lève, je secoue le rêve de ma vue fatiguée, avec la ville, dans la ville, je me réveille. Loin de moi, plus loin de moi, dans mon pays, l'amour, pendu aux potences, chante. Merci. Bon, on t'écoute après. Pas une mince affaire. L'air de rien, ça aussi grave. Sérieux avec les sérieux, branché avec les branchés, sexagénaire avec les sexagénaires, pénétrant avec les éclairés, aventureux avec les téméraires, pusillanime avec les timorés, Rémus avec Romulus, ou vice-versa, et ça ne s'en tient pas qu'à cela. Avec les autres, c'est du pareil au même. C'est de briques et de broc. C'est compliqué. Ça oscille, et parfois, patatras, ça perd l'équilibre, ça se renverse. C'est un monde tout ça. Pas une partie de rigolade. Pas que ça cherche tant que ça à tergiverser, au contraire,
sa tâche de filer la ligne médiane, de continuer à faire les choses correctement. Seulement, il faut se rendre compte de ce que sont devenues ces choses. La ligne médiane n'a pas été repeinte depuis des lustres. C'est à se demander s'il y a même jamais eu une ligne médiane. Cette foutue ligne médiane, pas repeinte depuis perpète, difficile de la suivre des yeux. Étant enfant, ça ne se voyait déjà plus. Faut pas avoir fait Sciences Po pour se rendre compte que ça doit être une ligne Maginot. Imagine. Une vue de l'esprit, à moins qu'un subterfuge, afin de faire un crochet par l'alternative diamétralement pipée. Pas besoin de raconter les blagues. La figure, tout le monde se la casse un jour ou l'autre, et des fois, 2 fois plutôt qu'une. Si ça bascule, si ça se casse la figure, c'est bien la preuve que nul n'est autrement que ceux qui se cassent la figure. Inutile de chercher à se défiler. Regarde les oiseaux. Tu les largues à Gibraltar et le lendemain, hop, tu les retrouves à Billy-Berclos. Et les poissons, tu figures qu'ils attendent après la ligne médiane, les poissons. Seul leur banc les intéresse. Les poissons ne font pas autrement que les oiseaux qui ne se cassent pas la figure. Et ceux qui ne voient pas la ligne médiane, ceux qui de temps à autre font la culbute, ne sont pas non plus autrement que les autres. Comme le jus de chic, c'est suffisamment clair. Ça n'a pas besoin d'être crié sur tous les toits. Alors ça se fie à son instinct, ça se dit que si ça a pu le faire hier, ça le fera bien encore une fois, à la jugeote si l'on veut, tant qu'il ne suffit à la jugeote que d'osciller, et avant que ne chavire le bel entrechat, le beau navire.
بي وغطت ساعدي أحلام ضفيرة وأنا أذكر ريت مثل ما يذكر عصفور غدير بيننا مليون عصفور مسرورة ومواعيد كثيرة أطلقت نارا عليها بيننا مليون عصفور مسرورة ومواعيد كثيرة أطلقت نارا عليها يعرف ينحني ويصلي لإلهي في عيون العسبية وينامت فوق زندي سنتين وأنا دعت بركتها سنتين وينامت فوق زندي سنتين وتعاهدنا على أجمل كأس واحترقنا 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 في نبيذ الشفتين وولدنا مرتين في نبيذ الشفتين وولدنا مرتين La chanson s'intitule Nakhil, qui veut dire le palmier.
يا نخيل قول لي شنو بيك ومالك يا نخيل قول لي عاودني مجرالك يا نخيل قول لي شنو بيك ومالك يا نخيل قول لي عاودني مجرالك الناس تمشي وتعود وانت فضلك مردود الناس تمشي وتعود وانت فضلك مردود خيرك ديما موجود وعيد نسال ونسول وجوابك عليه معول وعيد نسال ونسول وجوابك عليه معول وعيد نسال ونسول وجوابك عليه معول صورتك يا نخيل مالهاش مثيل صورة جميلة نهار وليل صورتك يا نخيل مالهاش مثيل صورة جميلة نهار وليل جريدة وتجريدة من ورا المكان زاهية وجميلة صامدة من الناس تمشي وتعود وانت فضلك ممدود الناس وانت فضلك ممدود هني كلك ايمان كلي كن صبار بحالك للزمان ما بان عليك لا ريح ولا طوفان وقول لي كن صبار بحالك للزمان ما بان عليك لا ريح ولا طوفان وقول لي كن صبار بحالك للزمان ما بان عليك لا ريح ولا طوفان لا تخبيش أسرارك أشنو بيك ومالك وقول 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 قول لي أشرارك لا تخبيش أسرارك أشنو بيك ومالك وقول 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 أحسن. Au début, les yeux sont d'un bleu qui tire à eux le ciel. On a le poids d'une plume ou d'un tas de plumes, c'est un peu pareil. De petits cris gargouillent dans le sang. On se déplie graduellement. Dans le voisinage de l'insecte couché sur le dos qui agite lamentablement ses courtes pattes. À la faveur d'un basculement décisif, on vient à ramper. Un jour, on se lève. C'est peu. Il faut tenter de s'élever, de s'extraire d'une place numérotée dans ce monde, pour voyager haut, sur le fuselage des cris d'airain qui s'emparent du corps. Passe la mesure, que la voix peine à canaliser, des cris d'outre-voix qui explosent les veines, sauf à tourner au chant. Eux sont là depuis le premier matin, qui peuplent les entours et persiflent en chœur. Eux, les rossignols, les étourneaux, les gravelots à colliers interrompus, les mésanges, les grands-ducs, les chevaliers des sables, les colibris et autres gélinotes. Plume au bec, plume en l'air. Dans quelle nostalgie a-t-on dès lors trempé la plume,
pour que s'envolent les mots avec, retirer en nous un cœur, oiseau empoigné, plumé, palpitant dans la main, débordant de la paume. Écoutons-les s'égosiller, ils regorgent de chants. Le ciel entier éclaire leurs nids ouverts. Ça grisole, jase, cajole, tridule, gringote, chuchette. Le Milan, huit. Son chant racle la terre. L'ombre craillante du corbeau se profile à la fenêtre, calligraphiée d'un geste bref. Il est des chants en forme d'accent, en lame tranchante, recourbés en yatagan. Il est des chants flûtés. Et si la flûte chante, c'est qu'elle est du bois dont sont faits les os d'oiseaux. Jadis, on broyait en poudre leurs squelettes pour la confection des flûtes. Sans doute, pensait-on ainsi, s'approprier leur chant. لو كان قلبي معي لاخترت غيركم ولا رضيت سواكم بالهوى بدلا لو كان قلبي معي لاخترت ولا رضيت سواكم بالهوى بدلا لكنه راغب في من يعذبه وليس يقبل لا لوما ولا عدلا يا نسيم الريح يا نسيم الريح قولي للرشا لم يزدني الورد إلا عطشا يا نسيم الريح قولي للرشا لم يزدني الورد إلا عطشا لي حبيب حبه وسط الحشا إن يشاء يمشي على خدي مشى روح
إن شئت يشاء يا نسيم الريح قولي للرشا لم يزدني الورد إلا عطشا يا نسيم الريح قولي للرشا لم يزدني الورد إلا عطشا لي حبيب حبه واستلحشا إن يشاء يمشي على خدي لا شيء يعجبني. يقول مسافر في الباص: لا شيء يعجبني، لا الراديو ولا صحف الصباح ولا القلاع على التلال، أريد أن أبكي. ويقول السائق: انتظر الوصول إلى المحطة وابكي وحدك ما استطعت. تقول سيدة: أنا أيضا لا شيء يعجبني، دللت ابني على قبري فأعجبه ونام ولم يودعني. يقول الجامعي: ولا أنا لا شيء يعجبني، درست الأركيولوجيا دون أن أجد الهوية في الحجارة، هل أنا حقا أنا؟ ويقول جندي: أنا أيضا لا شيء يعجبني، أحاصر دائما شبحا يحاصرني. يقول السائق العصبي: ها نحن اقتربنا من محطتنا الأخيرة فاستعدوا للنزول. فيصرخون: نريد ما بعد المحطة، فانطلق. أما أنا فأقول: أنا مثلهم، لا شيء يعجبني، ولكني تعبت من السفر فأنزلني هنا. صبح که از پله های چشم من بالا می رود، پیام من را با تو به چشمانداز بنفش روز می برد و من در عبور از آبی دریاست که تو را دیدار می کنم. در دوردست پرنده‌ای با چشمان آبی به ما سلام می کند. دریا ناآرام است. بودنت مرا به سالهای نبودنت میبرد و عمر که در انتظار بوی گیسوی تو برباد رفت. هر نگاه که از دریچه چشمان تو آغاز می شود در من تمام می شود و من هر باره هزار باره در نگاه تو و با نگاه تو زاده می شود. Selon vous, l'identité est-elle un moyen de reconnaissance ou d'affirmation? Il y a 4 heures pour se reconnaître ou pour s'affirmer, c'est court. Il faut parfois toute une vie et encore.
en se pratiquant tous les jours. Ta sœur cadette a dû se ronger les ongles. Moi, je suis tombé sur un texte de Platon au bac. Quelques lignes sur l'idée de liberté, et toi? Spinoza, un passage de l'éthique. Yalalalala, c'est balèze l'éthique. De tic en toc, je boute l'éthique. D'un dog en cloque, je bute d'un clic le peu d'éthique. D'un doc en toc, la complainte du vétérinaire, quelle chanson. Les sujets du bac philo se montrent de plus en plus divinatoires. Ils obligent des cocos qui n'ont guère que 18-20 ans à raisonner sur des notions encore en chantier. L'identité à cet âge-là s'annonce comme une aventure, un projet, un point de chute pour les moins chanceux. Rien n'est sanctuarisé. Déjà, prétendre que l'identité est un moyen soulève l'étonnement. Et je veux bien aller faire caca nu par moins 10 degrés au beau milieu de la chambre de betterave, si l'on me prouve qu'il n'y a pas de velléité administrative malsaine derrière cette devinette. Tu te reconnaissais, toi, Monique, souvent à 20 ans? Te reconnaissais-tu à chaque fois? Tu ne te loupais jamais? Monique, avais-tu tes papiers en permanence sur toi à 20 ans? Cette colle sans le laisser passer, mon sauf-conduit à bretelles, la reconduite à la frontière. D'ailleurs, à en juger par les dernières déclarations des autorités compétentes, en matière d'identité, on a bel et bien le choix entre la reconnaissance ou l'affirmation, à condition que la reconnaissance serve de caution à l'affirmation. Autrement dit, avec une patente dans la poche et une belle photo dessus. Et surtout le tampon RF. Mes chaleurs de bête à cornes. L'identité n'est ni le problème majeur des lycéens, ni celui des exilés. C'est un écran de fumée. Ils savent d'où ils viennent, ces pauvres gens. Ont parfois laissé une mère dans leur pays d'origine. Y ont perdu un tiers ou un quart pour certains. Se sont frottés aux éléments de tout leur être. Après des milliers de kilomètres entassés dans des arches de fortune, ils brûlent d'enfanter un soleil, et cette noblesse d'âme certifie toutes les autres. On voit bien que ça arrange le banc et l'arrière-ban d'insinuer qu'ils sont en déficit d'identité. Surtout les douaniers. Mais tout cela n'est qu'un leurre, ma grue cendrée. L'identité se conjugue par tous les temps, à l'instar de l'auxiliaire être ou du verbe cavaler, spécialement quand tu as les flics au cul et des grêlons dans la gueule. Elle n'est donc pas en déficit, mais précaire. En outre, cette finasserie institutionnelle se trouve être l'avers d'une monnaie dont le revers représente le nœud du débat, la part honteuse que l'on veut cacher aux futurs bacheliers. Tu vas me prendre pour un affreux bolchevique, mon oiseau migrateur, mais je suis convaincu que le capitalisme a réussi là où la photocopieuse a échoué. Obliger l'observateur à se considérer sur chaque visage, ce qui est d'autant plus traumatisant quand celui-ci crève de santé et celui-là de misère. Exaspérer l'identité s'était avéré dommageable. Trop de guerres, de pogroms, d'holocaustes. Aussi, il était bien plus sage de s'attaquer à son pendant extrinsèque. C'est ce qu'a fait en loose dé le capitalisme. L'altérité, façonnée tant bien que mal par des millions d'années d'évolution, a désormais complètement disparu du genre humain. Nous sommes passés de « je est un autre » à « je est partout ». Et toutes ces familles trébuchant sur les routes de France n'aspirent qu'à retrouver cette qualité perdue dans les larmes de leur nuit. Crois-moi, elles s'en tamponnent le coquillard de l'identité. Ces cortèges d'infortune sont les dépositaires d'une puissance de vie qui les dépasse. Et là, je deviens grave, lyrique, philosophe. Je plombe l'ambiance en ce jour de prémisse. Vite, une bière, une feuille et un stylo. Je vais écrire une pensée en forme de conclusion que tu transmettras à ta sœur. Je sais que la petite a l'esprit mal placé. Elle doit donc être stressée en ce moment. Nicole, je te sais triste ce soir, mais je te sais aussi dans mes yeux. Je me parcours dans ta démarche, je m'élève dans tes chutes, je me justifie dans tes preuves, je t'épuise dans ma langue, je m'additionne dans tes calculs, je t'ébauche dans mes contours, je permanente dans tes cheveux. Je te rêve au grand matin, je pourrais continuer ainsi pendant des heures, scander sans relâche l'inventaire de tes présences ou les saillies de mon orbe, ce qui revient au même, car comme ces naufragés aux semelles de vent, je passe au monde par toi, je passe du jour au lendemain par Monique. Je dis, il n'est pas passé une formation. Eh oui, un peu. Hein. Ouais. Allez, chapitre 14. Alors, pour Annie et Dan, hein. Avec, Jargon 14. Tu as bien dormi, mon psychotrope à réaction?
Ah, il y a de sacrés dreams cette nuit. Ça change. Pendant des années, je ne faisais que des rêves superbement mous, cons. Je sortais de chez moi, descendais l'escalier, ouvrais la porte cochère, achetais 1 kilo de tomates, ouvrais la porte cochère, remontais l'escalier, rentrais chez moi puis me réveillais. Quelle odyssée! Ulysse au marché. Jason défiant courgettes pandémoniaques et artichauts polycéphales. Mon inconscient s'accommodait fort bien d'1 kilo d'endives et d'un pack d'eau. J'étais peinard, heureux comme un épicier. Je ne désirais rien de plus. Tu sais, mes rêves sont grandiloquents depuis notre premier baiser. Ce qui est paradoxal car je suis royalement comblé avec toi. Je n'éprouve aucun manque. Je ne réprime rien. Tu m'emplis à ras-bord. Les vannes sont ouvertes. Je suis pourri d'amour. Heureux comme un surintendant. Un grossiste. Plus que l'accomplissement virtuel d'un désir refoulé, mes rêves sont à ton contact l'expression d'un surdésir immotivé. Un bac chiche. Je revendique désormais quelque chose d'inatteignable. Une rencontre du 3e type, par exemple. Heureusement que Sigmund ne m'entend pas. Il me taxerait d'inverti alors que je crois tout bonnement aux ovnis. À comprendre. Pour en revenir à ce songe truculent, cramponne-toi à ta bouteille de lit, croque un morceau de sucre. J'étais, à proprement parler, dans un tableau de Clovis Trouille avec mes 2 vieilles copines, Dan et Annie. Enfin, vieille n'est pas le bon mot. Disons que je les connais depuis longtemps. Je les ai vues mûrir. Rétrécir serait plus juste. Bref, nous étions tous les 3 devant la fromagerie Bio, près de la mairie. Il était 5 heures du matin à l'horloge de l'église. Il n'y avait personne dans les rues. L'air était doux, chaud. Annie et Dan étaient pratiquement nus. Il faisait jour et en même temps très sombre. Je n'ai donc rien vu de leur quasi-nudité. Tant pis. Les portes de l'église étaient ouvertes et un brouhaha venait de l'intérieur. Des centaines de sabots claquaient sur les dalles de la nef. C'est alors que mes 2 punkettes, oui, punkettes, sortirent de leur sac à dos de petits fromages de chèvre qu'elles lancèrent sur la devanture de la crèmerie en criant « Stop spécisme! Stop spécisme! Stop spécisme !» J'étais médusé, déconcerté par ce mouvement de violence, surtout de la part d'Annie, qui est socialiste à la base. Dan me donna ensuite... Fallait que je la place. Dan me donna ensuite 8 crottins de chavignol à jeter dans la vitrine. Mais ne voulant pas les gâcher, je me mis à les manger. Je les gobais scrupuleusement. J'avalais sans mâcher tout en disant à Dan, la bouche pleine, « Je n'aime pas le fromage de chèvre, je n'aime pas le fromage de chèvre. » L'horloge sonna 6 heures. Dan et Annie arrêtèrent de lancer leurs crottins, puis s'allongèrent sur la chaussée afin de regarder la sortie de la messe. Je fis de même, et là, quel barnum! La pornocratesse de Félicien Ropp déboucha sur le parvis avec son cochon en laisse. Elle était suivie d'une centaine de vaches. Il y avait des blondes d'Aquitaine, des bretonnes pinoires, des bleus du Nord, des bordelaises, des béarnaises, des basadaises. Les cloches teintées, résonnaient par grands coups dans le silence de l'aube. C'était majestueux, monumental. John la banane sauta sur le lit comme tous les matins vers 7 heures et me réveilla. The end. Tu sais quoi? Je bandais comme un taureau. Tu as raison, c'est logique. Quel rêve, Monique, quel rêve! Des frissons me courent dans le dos. J'ai aussitôt demandé à John ce qu'il pensait du spécisme. Pour toute réponse, il a chopé une mouche en plein vol. Une truite arc-en-ciel aurait fait la même chose. Personnellement, j'aime mon chien parce qu'il est chien, et parce que je veux qu'il reste chien. Après 14 ans de vie commune, je le préfère à tous les autres êtres vivants que je ne connais pas, hommes et femmes inclus. Attention, je ne dis pas qu'il m'importe plus, je le préfère, c'est tout. Il n'y a rien de scandaleux là-dedans. Puisqu'on peut haïr pleinement un homme, je pense qu'on peut aimer follement une bête. Tu vois, d'une certaine manière, je suis antispéciste. Au reste, je trouve que c'est une belle idée de combattre l'exploitation des animaux par l'homme. Les revendications prolétariennes appartiennent en effet autant à l'homme-machine qu'à l'animal-machine. Ces 2 bêtes de somme se rejoignant dans la façon dont on les étrit. Ah, j'aimerais tellement assister au dépeçage en règle du torero par le taureau. Par ailleurs, rappeler que le bœuf était taurillon avant d'être paleron et qu'il pesait 600 kilos avant de faire une livre ne fait pas de mal. Ça remet les choses en place.
Je connais des mouflés qui imaginent que les beefsteaks tombent du ciel ou que le poulet de leur hamburger est mort de sa belle mort. Néanmoins, ma tartine au beurre, si l'on considère que l'homme n'a pas de droits moraux supérieurs à ceux d'autres espèces, pourquoi ne serait-il pas autorisé à manger une vache alors que la lionne se repaît de gnous sans que personne ne trouve rien à redire? Rupture d'égalité devant la loi. La question principale, Monique, sera toujours celle du degré d'exploitation de la différenciation, et non pas celle de la différenciation en elle-même, ou de l'indifférenciation. En ce sens, les antispécistes se trompent de combat. Mon Jack Russell doit rester Jack Russell. Quant à moi, je resterai homme et bête à la fois. C'est quand même incroyable d'occulter à ce point cette part d'animalité constitutive de notre espèce. Je suis animal en tant que je suis homme. Je ne suis pas sorti de la cuisse de Jupiter tout de même, le troisième type. Ils sont bien gentils, ces polyoctes en culotte courte, mais je crains qu'ils ne souffrent de ne pas savoir s'aimanter. Et à ne pas savoir s'aimanter, on finit toujours par se manquer, par prendre des vessies pour des lanternes ou une colonne d'exilés, ces bêtes sacrificielles de notre époque, pour une transhumance quelconque. Je vais me doucher. Tu viens avec moi? Tu feras l'arrêt et moi le rémora. Tu verras, je sais bien faire le rémora. Hélène et l'orpailleur. Il était une fois une petite fille qui s'appelait Hélène. Elle vivait dans un village, et puis certains sont partis pour réaliser ou leur rêve de fortune, ou leur rêve d'acrobate. D'autres se sont enfermés dans un abri anti-atomique. Elle restait avec pour seul héritage une graine, une petite graine, une minuscule graine, toute sa richesse. Seulement, elle ne savait pas jardiner. La seule chose qu'elle savait faire, c'était marcher. Alors, elle partit à pied, en quête d'un jardinier. Elle est partie sur les sentiers de la forêt, sentier après sentier. Elle a parcouru les chemins, s'arrêtant dès qu'elle le pouvait pour demander si quelqu'un connaissait un jardinier. Mais personne ne connaissait de jardinier. La profession avait disparu, lui disait-on. Alors elle poursuivit sa marche. Sur une route de fange et de boue, elle commença petit à petit à faire des rencontres. Jusqu'au jour où elle rencontra un orpailleur. Cet orpailleur en connaissait bien des choses. Il en avait vu dans le passé, le présent et l'avenir. Des choses bien vilaines et aussi des choses bien belles et pures. Il commença à raconter sa vie, fil après fil, à Hélène, qui l'écoutait bouche bée, les yeux écarquillés. Au fil des mots, parole après parole, elle découvrit que sa graine écoutait aussi les histoires de l'orpailleur. Un jour, Hélène, n'y tenant plus, demanda « Monsieur Bernard », c'était le nom de l'orpailleur, « connaissez-vous, parmi les nombreuses personnes que vous avez rencontrées, un jardinier ?» Sa question était un peu fiévreuse, tellement elle espérait sans rien attendre. Elle s'en remettait à ce qui l'avait conduite vers cet homme, riche d'expérience et de désir de les transmettre. Il répondit « Ma chère petite Hélène, ta question est bien étonnante pour une petite fille. Tu sais que jardiner est extrêmement difficile, périlleux et même dangereux, et que pour éviter toutes ces difficultés, ces périls et ces dangers, la profession a pour ainsi dire disparu. Mais je sens ta fièvre. Aussi, je te dirai ceci. Reprends ta marche.
Arrête-toi à chaque rencontre, nourris ta fièvre des histoires de l'orpailleur, entre dans ce qui est là, dans le corps même de la terre, qui est aussi le corps de toute l'humanité. Tu auras peur, tu auras froid, tu auras mal. Garde ta graine à chaque pas. Traverse chaque mur. Ne la dépose que lorsque le dernier, le tout dernier mur sera franchi. Sur cette terre-là seulement, tu pourras ouvrir tes mains et déposer ta graine. Elle donnera alors son seul et unique fruit, la joie. Sur le corps, baisse le rideau, du sein explose des lambeaux, berce dans le landau, éloigne du tombeau. Gamine, inconsciente, niaise, adolescente, en malaise, flamme, femme sans flamme en braise, mère nourricière, sa flamme taise. Une bête acerbe démoniaque dévore la chair et l'attaque. Une peur étouffante traque, volonté s'écrase et plaque. Prends le large une galère, avance, avance, tout amène. Danse, danse d'une vipère. Est-ce que s'invente une chimère? Prendre le large n'est pas illusoire. 7 pas et sur l'étendoir. Comme une rose va-t-elle choir, du reste fuir l'image, le miroir. Dissimulé comme un crime, s'envole la femme, son estime. Au fouille s'exhibe l'intime. Regarde-moi, de toi, de l'extime. Donc ça c'est... Merci. Donc deuxième aussi, enfin, qui parle aussi de maladie. Oppression. Solitude arrache la peau. Dévalise sous la peau, jusqu'au bout des nerfs. Cœur qui lâche, cœur qui fâche. Épuisement, assourdissement, anéantissement. Arrête qui n'arrête pas. Ce corps dans le corps, qui envahit, qui tape, qui happe, qui frappe, qui soude, qui ne dissout, qui fonce, qui s'enfonce, qui expulse de chez soi, qui extirpe de soi, qui trahit, qui maudit, qui rejette, qui annule, qui déchoit, qui décorpore, qui dicte sa loi, qui occupe, qui colonise, qui exploite, qui crie à la gueule. Je suis le maître ici. Voilà. جسد جسد كعنقود تدلى نضرا بعد شتوة أيلول عانق بود شعاع الشمس وهو خجول رشف النسيم ولا زال في نغمه يدول جسد مقيد سجن في إيوان عاند الأصول وأوى إلى البركان تحدى التقليد وأبى أن لا يبان كالموروث نجرده نسأله فيدان جسد بحث عن معنى ونادى الألوان حوى الدفء وعانق الوجدان رعشة فرت من إلزام المكان موسيقى الحب عزفته كالكمان كآلة في أوتارها نغم عذب رنان بالمعرفة والصدق والحب بر الأمان رغبة حرة طلقة لا تخشى أن تبان جسد من منا لم يهوى الجمال للجمال من منا لم يهوى الحب دون الحبيب من منا لجأ إلى الجسد ليجد وصال هل الجمال والحب والجسد معيب
هل اللمس العذب فيه نقص أو جدال؟ جسد كزهرة الياسمين تنفح عطرها، تلهو بندى المساء وتغني سرها، تتمايل في الليل الأرق وتعانق رغبتها، ثم ترنو بوجل إلى نسمة فتوقعها. جسد تارة ثقيل نحمله وتارة يحملنا، هل الجمال والشباب عن الأصل يبعدنا؟ هم الرغبات بالموروث يعنفنا، هم المكبوت والممنوع بعتمه يسئمنا، نسأل الماضي ونرقب 40 و50 دوما إلى جمال الفل وعمر الزيتون. Comme par exemple les Français, ils ont fait en Afrique. Par quelle voie passer l'amour, les découvertes, les surprises, les fils tendus, les détours, les assauts, les secrets, les mystères, les catastrophes, les guerres, les arrangements, les inventions, et le tout inlassablement renouvelé depuis le début du monde. Et ce plaisir à le travailler, à le ciseler comme un ouvrage précieux en dépit de tout, malgré le reste, malgré l'éphémère, le périssable, les partis pris. Et tout ce questionnement à éclore sans cesse, comme si, avant, rien ne s'était passé. À la saison froide, elle prépare la maison. Fleurs, fruits, noix, gâteaux, bougies, et on ouvre la porte. Le vent et la pluie font le reste, et la foule d'oiseaux dans le lierre. Pour faire revenir le soleil, il leur suffit de se tenir l'un contre l'autre. Ils l'appellent, ou bien l'attrapent au vol si elle passe près de lui. Ils élisent alors un coin propice à leurs incantations. Chuchotements, chants susurrés, effleurements, froissements de feuilles, d'étoffes, rituels cadencés, attirent des ours, des loups, des fauves, engendrent des frondaisons légendaires, écartent les nuées. Lilas violet dans la voûte verte, les gouttes arrivent, rafraîchissent le jardin assombri. Il ne rentre pas, il veut voir comment tremble le feuillage de l'abricotier. Ça l'amuse, ce tremblement. Il le regarde en souriant, un peu béat. Une autre fois, il sort nu sous la pluie. Elle le regarde, très blanc. Il frissonne dans le vert végétal, sous un ciel de plomb. برگیز و ادیگو کمتر زن
شانه گل در چین و شکنش دارد دل من کاشانه گل در چین و شکنش دارد دل من کاشانه دلبر مجروح گردد چو زنی هر دم شانه چو زنی هر دم شانه الشلبية يومها لوزية حبك من قلبي يا قلبي انتي عيني حبك من قلبي يا قلبي انتي عيني برگی سویدهی گل کمتر زن شانه چون در چین و شکنش دارد دل من کاشانه گل در چین و شکنش دارد دل من کاشانه دل در کویت مجروح گردد چو زنی هر دم شانه چو زنی هر دم شانه بنت الشلبية عيونها لوزية حبك من قلبي يا قلبي انتي عيني حبك من قلبي يا قلبي انتي عيني T'es mon amour, tu seras toujours. T'es mon amour, tu seras toujours. Tous les fleurs de mon jardin, tu seras mon amour. Tous les fleurs de mon jardin, tu seras mon amour. الطير مجروح والقلب مجروح وأيام عالبال بتعب تروح أيام عالبال بتعب الشلبية عيونها لوزية حبك من قلبي يا قلبي انتي عيني حبك من قلبي يا قلبي انتي Le progrès est dans les mélanges. C'est anglais, japonais. وناولها كعشق أسد بنود أو ظل فلي أفتاد مشكلها ألا يا أيها الساقي
على كأسا فناولها كعشق أسد نمودافل ولی افتاد مشکلها لا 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 Je t'offrirai tous les parfums, les hirondelles de mon pays. Je chanterai pour toi ma vie, mes larmes, mes joies et mes envies. Je t'offrirai tous les parfums, les hirondelles de mon pays. Alaya ayyuha as-saqi, adir كأسا وناولها كعشق أسد بنود أرض فلي أخطى بمشكلها ألا يا أيها الساقي أدر كأسا وناولها كعشق أسد بنود أرض فلي أخطى بمشكلها Tu es ma vie et mon chagrin, soleil qui brille dans mes matins. Tu es l'espoir de mon bonheur, oui t'es mon cœur et mon destin. Tu es ma vie et mon chagrin, soleil qui brille de mes matins. Tu es l'espoir de mon bonheur, oui t'es mon cœur et mon destin. ألا يا أيها الساقي أدر كأسا وناولها فمن توقعه نفس في شراك العشق يعدلها ألا يا أيها الساقي أدر كأسا وناولها فمن توقعه Je chanterai toutes les chansons, mon cœur, mes tripes et mes sentiments. Dans tes regards, c'est ma lumière, c'est toi mon âme, mes sentiments. Je chanterai toutes les chansons, mon cœur, mes tripes, mes sentiments. Dans ton regard, c'est ma lumière, c'est toi ma vie, mes émotions. ألا يا أيها الساقي أدر كأسا وناولها فمن توقعه نفس في شراب العشق يعدلها ألا يا أيها الساقي أدر كأسا وناولها فمن توقعه نفس في شراب العشق Il y a un Boumadi, c'est découvert aux États-Unis. Des visites ou des... Non, Il est d'abord libanais. pour chercher Ensuite, il passe, il il vit une certaine période, début du siècle dernier, en Égypte. Et ensuite, il émigre aux États-Unis. Et donc, Et il écrit un poème sur ce sujet de racisme et de la xénophobie, du rejet de l'autre. Et combien l'être le plus détesté, comment il peut être finalement capital pour une société, vital même pour une société. C'est ça que dit ce poème que Anna Maria va nous lire en anglais. Je pourrais le lire en arabe éventuellement.
Ça parle d'un petit rocher en fait. C'est le rouge. Qui s'ennuie, qu'on déteste, qu'on rejette. Et le poète dit entendre un son, un bruit venant de loin, venant du barrage. Le son de ce rocher, de ce petit rocher qui se plaint, ne servira à rien, détesté par tous. Mais il décide de partir à un moment donné. Et voilà que le barrage qui déborde, enfin il provoque donc l'inondation qui anéantit toute la ville blanche. Il appelle finalement la ville blanche. C'est ça en fait. As it shrouded through the white city, the star-studded night heard a groan. Forthwith it bent over the city as to catch some faint whispers, while maintaining a long silence, listening intently. It saw its people, like the cave sleepers, sound asleep, with no noise of any kind whatsoever. It also saw the dam behind the city, well built, holding a vast body of water, desert-like in appearance. A groan was coming from a little rock in the dam. Grumbling and muttering discontentedly about the blind fates. Who am I in this universe? It questioned. I am neither something of importance, nor a dust particle flowing in the air, neither alabaster to be turned into a graceful form, nor a rock to be fashioned into an edifice, neither soil that sips the water, nor water that irrigates beautiful gardens. I am neither a pearl, worn by a beautiful girl to adorn herself with and engage in a contest with another lovely female. I am not even a tear, an eye, a beauty mark, or a rosy cheek. I am no more than a mere grey, insignificant rock, lacking beauty, bereft of wisdom and equity. So let me exit this existence peacefully, for I can no longer abide my being. Having said that, it left its place and fell, denouncing the stars, the night, and the sky. No sooner had dawn parted his eyelids than the entire white city was under the flood. On le rythme peut changer. Ce n'est pas un ascenseur. دير ماكسيموم يسالي Oui, il faut passer je vois voilà. J'essaie de simplifier. C'est plus simple. Parce qu'après, on va passer à autre chose. On va rester dans le désolé, vas-y. Tu vois ce que je veux dire? Oui.
c'est pas terrible. Ah ben, allez, oui, d'accord, merci. Hey
من سوء مرة